Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọ e wattọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pe ṃōk kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ṃōk kōrā tōppa paitoḷ e jijet likiej. A in jeplik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej im kate jera nin, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷọk raitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷja nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj iri ḷōmṇak ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in naṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōlik lōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃwe in detal tōl eo, ejepḷā tak eañ, ejepḷā tak rōk, ejepḷā tak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōke ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jota in rainin. Bar juon alen, eñin eṃṃakūt eo an Alele TV ioon mejatoto ekkā an waḷọk jān iien ñan iien. Ilo jota in rainin, ṃoktata jekōṇaan joṃōkje iien in adwōj ak iien eṃṃakūt in adwōj kōn jet naan in Merry Christmas kab Happy New Year jān ṃakūtkūt in ilo etan aolep ri-jerbal ro wōj an Alele eo ami ekkā ami lo jān iien ñan iien. Jekōṇaan lewōj naan in karuwainene ko reṃṃan ñan jabdewōt ro ewōr aer itok limo in eṃṃakūt ilo eṃṃakūt in ippān Alele, innām jouj naaj ippān doon ilo elōñ wāween ko ṃakūtkūt in enaaj kōṃakūtkūt kōj wōj ie ñan ad wōj tar jabdewōt meḷan ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ad kab barāinwōt ilo peḷaakin laḷ in. Kōn men in, jouj im likatōttōt ṃae iien enaaj dedeḷọk aṃ kobatok ilo eṃṃakūt in ilo ad wōj kōṃakūtkūt eṃṃakūt kein ad ioon mejatoto jān jinoin ḷọk ñan jeṃḷọkin. Kiiō ilo iien in jenaaj kajjioñ bōlik ṃaan iien in ad kōn juon ainikien al āinwōt ke ej baj kūrijṃōj tok men in, innām jar in epojak in naaj bōlik ṃaan iien in, ekwe jenaaj leḷọk ñan eutiejān aelōñ in Aelōñōpḷap. Jouj im baj roñjake ṃōk ainikien. Jejāmin pād wōt kiiō ak ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap āinwōt ad wōj kar lo kab roñjake peḷḷọkḷọk in eṃṃakūt eo aer ṃoktata. Kiiō jenaaj bōktok ate kōjwōj iuṃwin jerkan kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad ñan ad jepḷaak ñan aelōñ in Likiep ippān joñan tape room kab ṃakūtkūt ko an ak collection eo ekkā ad wōj loe jān iien ñan iien. Im lale pija ṇe, ekar pād ñan pojak ñan eṃṃakūt ṇe an jota in. Ilo ami reiṃaanwaj kiiō koṃij lo juon pija epād iṃaan mejāmi. Ej ṃanṃan innām pija in ej pija in bwijin ajri ro jān aelōñ in Ṃajeḷ kein ilo iiō ṇe 1881. Ilo aelōñ in Jebọọd, jikuuḷ ṇe ej jikuuḷ in Katolik eo ijeṇ. Ṃootḷọk elōñ iiō ko in an pija in babu ilo kōjparok ko wōj an joñan tape room kab Alele eo ami wōj. Ak kiiō jej kōjepḷaak kōj bwe jen waat kobban iiō ko wōj relōñ remootḷọk. Jet raṇe ajri eṃōj aer jako, jet rej pād wōt ñan rainin, ijoko ej ṃōttan ri tōl ro reḷḷap ilo laḷ in ad. Tokjān kar katak ko aer ke rekar ioioḷọk ñan ioon Jebọọd ñan aer bōk jet jeḷāḷọkjeṇ ko reoktak jān kein ad make. Ḷak koba kein aipen ko ad makmake rej erom jet ri tōl ko reḷḷap ilo side kein ruo. Ekwe enaaj āindein kōj innām ejjab men in bwilōñ ñan kōj wōj bwe ri jikuuḷ rein koṃij lo er ej ri jikuuḷ in Ṃajeḷ in jān Arṇo im aolepen aelōñ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in inepnepḷọk ñan ioon Jebọọd im kajutak juon jikuuḷ in Katolik. Ekwe eṇ pija eo ṇe. Ak jen kajjioñ ṃōk eṃṃakūt im ilo iien in jenaaj bar bōktok juon ṃakūtkūt eo koṃ naaj loe ej ṃaanḷọk wōt in ri jikuuḷ rein nejid wōj. Im eṃṃakūt in koṃ pojak in lo kiiō ej juon ikkure jān kōrā in Katolik ro ilo Assumption Parish ak eklejia eo an Katolik ilo Mājro in. Jouj im lale ṃōk. kar ikkure eo jān kōrā ro jined ilo eklejia eo an Katolik. Im raar kōpeḷḷọk tok ñan kōj. Ebwe an kaitoktok limo kōn men in jenaaj leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap ak eḷap ḷọk jān joñan in jej Merry Christmas kab Happy New Year er. Im ilo iien in jenaaj ban pād wōt ijin, āinwōt ke jekar ba, jej eṃṃakūt ilo aolepen peḷaakin Ṃajeḷ in kab jabdewōt jikin eo ejejjet im epād iṃaan ñan ad wōj iọkweḷọk ad dibukḷọk. Ilo tōre in kiiō, jenaaj bōk kōj wōj ñan aelōñ in ṃōṇōṇō ḷap im roñjake jidikdik bwebwenato jān ijeṇ, jān ri bwebwenato ro ṃōttad ioon aelōñ in ṃōṇōṇō ḷap. Jouj im roñjake ṃōk. Ijo. Jike ijo. Jide ijo. Jike, jike ijo. Jike ijo. Ḷeo ej pek ṃōñā ko an tōttar kōn Ej waḷọk wōt etan jerbal eo an. Iññā. Ḷein rekar jeḷā ke ewōr ke ṃōttan an ri Jipaan ro ṃōttan kar jeḷā ke ekar ṇa iaḷami wōj bwe koṃwin ko? Bōlen ekar jab kōn, rekar kōn an būroṃōj armej lōñlōñ in me rekar jako ilo aelōñ in, ekwe ekar maroñ letok jet men in lọmọọr ñan bukwōn in aer. Bar juon, ḷein koṃ kar jeḷā ekar tōpar ke jeṃḷọkin pata eo ke ak emej wōt lukkuun pata eo? Ekwe, bōlen kōm jaje bwe ekar baj watok waan pālle im pād iar Tarawa. Kab ewōr juon waan tiṃa kijoñjoñ rej bar watok ñan ar Tarawa. Kōm jaje emej ke ilo pata eo emour ke. Āinwōt ejjeḷọk ṇe meḷeḷe ke emour ke emej ke. Ak kiiō kwōjeḷā ke ekar jeṃḷọk pata eo im rekar kōṃṃakūt ri Jipaan jān eoon Tarawa im jekein rej bōkḷọk er ñan ia? Ewōr ke ami kar baj roñjake? Ekwe, kōmij jab jeḷā ia rekar bōkḷọk ḷōṃarein, armej ro kar tōttar jān eoon Tarawa. Kōm likjab jān ḷōmṇak in ke bōlen rerọọl ñan aelōñ eo aer ak ñe jab rekalbuuj Amerika, bōlen unin ko ḷōmṇak ko ke. Eṃōj, eñin ej jeṃḷọkin aṃ meḷeḷe ikijjien kar jorrāān eo ekar waḷọk ilo meto dikdik, meto ṇe kōtaan āne in im Aur. Edein ke? Iññā, edein. Ekwe, jej bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Mister Stephen Naṃdik kōn bwebwenato aorōk in enaaj pād ilo Alele eo ad wōj jān epepen ñan epepen kōn jorrāān in ekabwilōñlōñ im kabūroṃōjṃōj eo im ekar waḷọk ilo meto dikdik kōtaan Aur kab Pikien. Jen ba kōtaan Pikien kab Aerōk. Bwebwenato in elōñ ro rerūttoḷọk remeḷeḷe kake ej juon bwebwenato ebwe an kabūroṃōjṃōj im kabwilōñlōñ kōn jorrāān ḷapḷap in ekar waḷọk. Ri Jipaan ro rekar plan e bwe ren kọkkure armej in Aerōk im tōlḷọk bukweir. Jej kaṃṃoolol ri Jipaan in Jikejo in me ej bōk eddo in kar ṃōñā an ri tariṇae ro kōn an kar Anij leḷọk ilo būruon jet ḷōmṇak ko rejouj im ettā ñan an kar kobatok ippān armej rein im kōṇaan eḷap aer ko kōjọọr er jān jorrāān in aer. Baibōḷ ej katakin kōj bwe enaaj wōr leen eo enaaj bōke ilo an kar jouj ñan armej rein wōj doon Anij ke rekar pukot iaḷ in aer jọọr im ḷe ilo iien eo ekar pen im apañ jān er jān kien tariṇae eo an Jepaan. Eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin interview in ilo etan Alele eo kab ri jerbal ro wōj, ri jerbal rein an, ilo etan Doctor Lin kab Mister Amram Āinwōj, ikōṇaan bōk iien in im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan eok Mister Stephen Naṃdik im karuwainene eok ñan program ko an Alele, eḷaññe kwōnaaj jirilọk im ḷeoretok tiute ioon Mājro, ekwe ejjeḷọk aṃ āliklik im ejjeḷọk aṃ kea in jibadektok jikin jerbal eo arro. Koṃṃool Mister Stephen Naṃdik. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ri bwebwenato eo ad wōj me jej ar roñjake ainikien im bwebwenato eo an jān aelōñ in Ṃōṇōḷḷap. Kaṃṃoolol e im karuwainene e, ejjañin ṃakūtkūt in wōt jabdewōt iien eḷaññe eṃṃan an pād im mour bwe en bar jouj im jepḷaaktok. Eṃṃakūt eo jej pojak in pād iuṃwin kiiō, eñin āinwōt ad wōj leḷọk iien in ñan youth eo jān aelōñ in Mājej ñan ad roñjake aer al, juon al jān ṃōttan al ko aer me rekaṃōṇōṇō Im renaaj bōktok jetōbōn Kūrijṃōj in ñan kōjwōj eo emān tata. Jouj im roñjake ṃōk eot eo jān aelōñ in Mājej. Jej bōk iien in kiiō im leḷọk adwōj naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Mājej, ajri ro raar kwaḷọk ainikier im kenọkwōl jetōbōn Kūrijṃōj in ibūruon armej otemjej. Ilo iien in kiiō, jekōṇaan eḷḷe jān er im jenaaj kajjioñ roñjake ṃōk juon interview ear kōṃṃan ippān mayor eo adwōj ioon aelōñ in, koba ippān ri-jikuuḷ ro jān College of Micronesia. Jouj im roñjake ṃōk interview aorōk in. Ekwe iọkwe koṃ aolep. Rainin eḷap unin bwe en utiej būruōd āinwōt ke mayor eo an aelōñ in Mājro in, Amatḷain Kabua, ear lotok kōj im eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol e. Tōre in jenaaj kōṃṃan kajjitōk im uwaak ko renaaj iọkḷọk mayor in, ko im rej jelōt ṃakūtkūt ko im ri-jikuuḷ ro ilo COM in rej kile ke jet ko me eḷap aer aorōk ñan er im barāinwōt ro rej jukjuk im amṇak ioon Mājro in. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kile im kōtḷọk iien in ñan mayor eo eḷaññe ewōr jabdewōt men eṃōṇōṇō in ba ilo iien in. Mayor. Koṃṃool MC. Ṃokta ikōṇaan lewōj aō iọkwe aolepemiooj ilo kilaaj in jān instructor ṇe ami Bob, ḷọk ñan likao e kab aolepen ri-jikuuḷ rein im rej pād ilo kilaaj in. Ikōṇaan lewōj am naan in Merry Christmas im Happy New Year jān council eo im ro waan council eo. Im kōṇaan lukkuun kwaḷọk aō kaṃṃoolol koṃ kōn kūr in ear itok bwe in maroñ itok jibadektok classroom in ami ñan aō maroñ kobatok im uwaak jet iaan kajjitōk kein ami koṃ ar kipooji bwe ña in itōn bōk kuṇaō ie im kōmeḷeḷeik koṃ kōn ijoko me imaroñ kōmeḷeḷe ilo tōre in. Im eḷap aō kaṃṃoolol kōn invitation in ekar itok bwe ña in maroñ kobatok ippemi. Im ijeḷā elōñ jet kajjitōk im iaami pojak kaki, ak ñe ebar lōñ kajjitōk ko ilikin kajjitōk kein me iaami pojak kaki, ibar maroñ uwaaki eḷaññe imaroñ lewōj uwaak ilo tōre in. Im jouj im jab jook im āliklik bwe āindein juon iien katak im juon iien eo bwebwenato ippān doon kōn ṃakūtkūt ko ilo an council an aelōñ in me ej kiiō jerbal ilo ioon Mājro in im lale aikuj ko im kajjioñ uwaake problem ko me jej lo ioon aelōñ in ad wōj jiṃor. Im jabdewōt men koṃ kōṇaan kajjitōk, ijellọkun kajjitōk ke koṃ ar bar letok, iṃōṇōṇō in ij bar bōk kuṇaō im lale ta eo imaroñ uwaake. Koṃṃool. Koṃṃool Mayor. Tōre in bōlen jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino ad kajjitōk im uwaak im kajjitōk eo ṃoktata enaaj itok jān Aloysius Loeak. Alo. Koṃṃool Jabwid. Ij pād wōt ilo aō kautiej Mayor in ad ioon Mājro in, Mayor Amatḷa in Kabua. Kajjitōk aō ṃoktata Mayor. Kwōmaroñ kab kwaḷọk ñan kilaaj in ia eo kwaar high school im college ie. Im ālikin aṃ kar diwōjḷọk jān jikuuḷ, jerbal rot ko kwaar kabwiōri ṃokta jān aṃ bōk jerbal in Mayor? Koṃṃool Loeak kōn kajjitōk in aṃ. Jilkinḷọk ña iar jikuuḷ ilo ṃōn Catholic. Ijo ikar elementary school in ilo ṃōn Catholic. Ḷọk ṃokta jen ba juon jimattan iiō ṃoktaḷọk iar jikuuḷ ilo UPCH. Ilo tōre kein ña ij bōlen 56 iiō ña ikar jikuuḷ ilo UPCH. Iien kein ña ij bar jokwe ilo Uliga ilo tōre in. Je eṃṃan iien ko kota eo ej pād wōt ije iiō ro iar. Ej eṃṃan pālle ko rej pād ie. Ālikin leḷọk ilo jibū, tarjikūt ekar kōṃakūt kōmjeañ bwe kōmin itok jikuuḷ ilo ṃōn Catholic. Jikuuḷ eo me ear jipañ kajutake. Im ijo ikar elementary school in im juon iaan kar classmate ro aō, eñṇe jijet iturumi, Ṃajuan. Ekar bar juon iaan classmate ro aō. Ṃōjin aō kar kadeḷọñ jān ṃōn Catholic, Assumption School, 8 ke ṃōj aō kadeḷọñ jān 8 kilaaj, iwōj ñan Mount Carmel. Bwe kar āindein system eo an jikuuḷ ke. Jān ṃōn Catholic ñe leddik kwōj bar ñan Mount Carmel ilo high school ilo Saipan. Ñe ḷaddik kwōj bar ñan ruo aṃ option, ewōr Xavier kab PATS. Im ijo ña ikar bar ñan ie ñan 2 iiō ilo Mount Carmel. Jān 68 ḷọk ñan 70. Irọọltok ilo summer eo im rọọlḷọk im jikuuḷ ilo Hawaii, kaṃōjḷọk high school ilo Hawaii ilo juon jikuuḷ etan Saint Francis Academy ñan leddik wōt, bar an Catholic. Ṃōjin aō kadeḷọñ jān Saint Francis ikar ilo 72 eo, ikar ḷọk ñan college, im ikar college wōt ilo bar Hawaii. Etan ñan Chaminade, ej kiiō university, ak ilo tōre eo ña ij jikuuḷ ej Chaminade College. Ijo ikar jikuuḷ ie enañin 4 iiō. Im ālikin aō kar kaṃōj aō jikuuḷ iien, ikar ḷọk ñan juon iien ikar ḷọk summer ilo Europe im travel ilo Europe im juon iien settle down ippān likao eo pālle ilo tōre in, Simon Heine. Iien in ej pād ilo military ilo US military army im kōm ar station ilo Japan e for 3 and a half years. Im ḷak ṃōj, kōm ro rọọltok im lale im jerbal ippān TT, Trust Territory headquarter, kab im jerbal āinwōt juon technical assistant ilo transportation eo an etan headquarter, Japan. Ak ña ikar lale im rūkaki, ikar rūkaki ilo Caribbean Elementary School ñan seventh grader. Im at the same time ikar jerbal in boñ āinwōt juon etan cashier ilo juon iaan hotel kaṇ Japan, etan in Grand, Saipan Grand Hotel, ilo tōre eo ej jino peḷḷọk. Kōm ar pād iien emān bar iiō ṃokta jān am rọọltok ñan aelōñ kein ilo 80 eo. Im jān iien in ña ikar itok im jerbal ippān government eo an Nauru. Im jerbal āinwōt juon front desk manager ñan Gateway Hotel ñan 5 iiō. Ṃae iien 86 iien eo ña ij run ñan mayor ilo term eo ṃokta. Im jān aō kar jerbal ilo Nauru eo im jerbal ilo local government ñan tōre in. Euwaak ke aolepen kajjitōk eo. Jerbal ko dein. Im kajjitōk kein karuo, Mayor. Kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōm ri-jikuuḷ rein ijin jeje an tōprak ko im wōnṃaanḷọk ko im jej lo rainin. Ālikin aṃ kar jijet ilo jea ṇe ilo iiō ko emān rej jeṃḷọkḷọk. Okay. Jet iaan men ko me jemaroñ kwaḷọk ikar jaar in wōr tōprak ie ilo iiō ko emān ej ikijjien department an public safety eo an local government. Eo im jeḷā wōt juon aer public safety, buliman ro an local. Im rej etal im loloodjake bwe en eṃṃan jokkun aenōṃṃan eo an aelōñ in kab ilo aer bar bōk kuṇaer im kōṃṃani ijoko kuṇaer ikijjien emergency men kein, curfew hour. Juon in tōprak jekar kōṃṃane im wōr 39 buliman ro aer jān aelōñ in kab aelōñ ko jab ilikin Ṃajeḷ. Ejjab ilikin Ṃajeḷ ak sheriff eo juon jān ilikin Ṃajeḷ, edein. Ak ñe likao ro jet jān kajjojo aelōñ in Ṃajeḷ kein im rekar itok im apply ñan jerbal ilo local. Elōñ juon police force kab juon department ej bōk eddoin karreo. Department ko relukkuun kar active tata kein im rej active eo ñan kiiō ilo administration an local. Jen ba ilowaan administration er kein. Policeman kab ñan karreo aelōñ in. Eṃōj elōñ juon public work jidikdik, kōmij bōkbōk kopij aolep raan, jiljino raan ilo juon wiik, except Jabōt, Jabōt likao rein rej kakkije. Im ebweḷọk jidik an aer aelōñ in ilo aer jerbal in. Im juon in tōprak. Ikijjien grant, jen ba ikijjien project ko jet ewōr am im kar pilot project ikijjien home garden. Juon in kōm kar leḷọk jipañ ñan individual family jān Laura, eḷaptata kar concentration eo ilo Laura kōnke āinwōt ami kar jeḷā enañin aolep iien newspaper ṇe ej focus ilo malnutrition. Im aolep iien rej ba ri-Mājro, ejabwe eoon, kain kein. Eṃōj juon eo program kōm kar bar fund e ñan kōṃṃan home gardening project ñan baaṃle ko kajjojo bwe remaroñ kōṃṃan aer vegetable garden im ñe eḷap ekwe kiiō remaroñ marketi ñan ṃōn jikuuḷ kab hospital im ijekā jet business jidik kain remaroñ wia kōn commercial crop. Commercial crop ej kōnono kōn cucumber, cabbage, tomato, bell pepper. Men kain me remaroñ marketi, papaya. Im program kein im aer tōprak im aolepen baaṃle kein me rekar apply ñan men kein im jerbali rej kiiō mour kaki ioon ilo rainin im maroñ bar market kaki jet iaan produce kein aer. Ijellọkin in kōm kar maroñ bar jipañ kaṃwiḷọk jet ṃōn jar, juon eo ilo Rita, juon ilo Wōja, jidikin Uliga, ilo youth, juon youth eṇ an Uliga ear kajjitōk kōm bar jet jea ñan lowaan youth center eṇ aer. Im kōm kar bar fund e. Im errā ñan rainin rej kōjerbali ñan youth activity kaṇ aer ilo ṃōn jar ilo Uliga. Ijellọkin in kōm kar bar maroñ fund e jet classroom ilo CVI kab Head Start program, kōm kar kajutak ilo Roñroñ, ilo Ajeltake, im jet iaan rikaki rein ilo Laura, kōmij fund e oṇāān rikaki rein. Im classroom kein me ñan Head Start program, kōmij bar jutak ilikier im support er im kajutaki ñan jukjuk im pād kā ilowaan aelōñ in. Im aer jutak kiiō im rej jerbal rainin. Kōm ej bar āinwōt bōk eddoin lease eo an jikuuḷ kaṇe wōj. Ijellọkin wōt kar REHDES kōnke council eo ḷọk lale elukkuun lōñ wōt ajri jān outside ke, jān Ṃajeḷ in, peḷaakin Ṃajeḷ in ejjab ri-Mājro wōt. Im rekar kajjitōk ippān kien eo ioḷap bwe ñe emaroñ jipañ er fund e lease ko an jikuuḷ kein, kōnke Elukkuun bar ḷap amen bar bōk eddoon lease ko wōj me an jikuuḷ ko wōj kab dispensary ko me ioon aelōñ in. Im men wōt jej jerbali kein im ej kar tōprak im rej jerbal ñan rainin im jutak im peḷḷọk. Ikijjien bar dispensary, ebar wōr juon ilo Roñroñ, kab juon ilo Oreor, rej jerbal ñan armej. Im kōmij jipañ er jān iien ñan iien ilo leḷọk transportation, leḷọk loloodjake bwe en kar taktō ñan Roñroñ, Roñroñ. Ijellọkin aō bar bōlen jet kein ikkure ko kōm kar maroñ bar kajutaki im provide light ñan e. Bwe youth ro ren maroñ kōjerbali, elōñ ilo Rairōk, elōñ ilo bar Laura, juon ilo Roñroñ. Kōm kar jerbal ippān social services. Āinwōt department ko ekkā amen bar jerbal im support e jerbal ko rej kōṃṃan itok ñan peḷaakin aelōñ kein. Im men ko me kōm kar fund e kein, er kein. Lease deteriorate ilo iiō eo ḷọk, bar deteriorate ñan lukkuun ri-jikuuḷ. Jen ba jikuuḷ eo ilo ajeltak e Laura ejake tok. Ekwe kōm kar bar kōḷḷọk ṇa in rūkaki. Im ijellọkin men ṇe kōm kar bar kōpeḷḷọk Head Start center kaṇe ñan Roñroñ im bar jake tok. Im kiiō kōṃṃani street light kaṇe, men kaṇe kōmij bar jerbali, ejjañin dedeḷọk kōnke MEC ṇe kiiō ej install e. Im kōmij fund e light kaṇe bwe ren itok ñan aolep jikin. Im ej aolep light kein ioon district in kab ioon Laura, bar local government ekar bar kōṃṃani, juon in bar project. Juon in bar project jekar bar jipañ social service kake leto letak jimeeṇ, aebōj jimeeṇ ñan armej. Im kōmij provide transportation kaṇe im leḷọk jimeeṇ ñan aer bwe ren ñan outer island, āne jidik kaṇe ilowaan aelōñ in kab ñan individual family ko me reban ejjeḷọk aer transportation bōki jimeeṇ ñan aer ñan ṃweier in kōṃṃani aebōj water catchment. Eo kōm kar bar jipañ ilo program wōt in. Ij roñ men ko de kein kōm kar tōpar ilo tōre eo. Karreo ṇe kab kōṃṃane support ikijjien education kab ikijjien ājmour. Uwaake? Koṃṃool. Kajjitōk in aō kein karuo, Mayor, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōj jet iaan jibadbad im kōttōpar kaṇe aṃ ñan aelōñ in ilo naaj iiō in jerbal kein aṃ emān im rej pedotok? Edded, ekwe, program ṇe an iiō kaṇe emān ejjañin, ṃoktata ejjañin lukkuun wōr certification in ke ña ij wōnṃaanḷọk wōt im mayor. Eṃōj aer kōṃṃani election eo, iiō wōt ke ejjañin wōr certification eḷaññe kōmij jijet wōt ilo train, ejjañin wōr. Im ṃae iien ej wōr, jenaaj etal wōt im wōnṃaanḷọk im kōṃṃane, im lukkuun kwaḷọk ñan public ta eo local government kiiō enaaj kōṃṃane ilo iiō kein emān. Ak lukkuun men eo eaorōk ñan community in bwe en kwaḷọk priority ko aer. Men eo jekijoñ lukkuun, im ikar lukkuun kajjioñ kar bar depend on ke ñan an jukjuk in pād in kar lukkuun jiroñtok council eo aer ta eo ṃokta rekōṇaan. En jab kar council eo kōmij ba eñin iiō. Kōnke council eo ilo lukkuun ṃool jekar jutak bwe jen kwaḷọk, ejjab kwaḷọk ak ñan jipañ im loloodjake service ñan community. Im jemaroñ wōr ad idea, ak ñe ejjeḷọk feed jān community ke, elukkuun pen ad ban ba kōṃṃane men iiō bwe kōnke ejjab lukkuun kōṇaan eo kab aikuj eo an community. Ijo wōt ke kōm kar wōnṃaanḷọk wōt im men eo kōm kar lukkuun prioritize eo karreo. Kōnke kōm lukkuun tōmak ke aelōñ in aikuj bwe en erreo kōn an lōñ armej, jejeḷā ke aikuj erreo bwe en promote health, ājmour. Eḷak wōr erreo, ājmour im wāmourur aelōñ kein. Idikḷọk nañinmej kōnke ej-secure aolep turin eṃ im jokpej im. Eṃōj priority number 1 ej still, ak āinwōt ej pād wōt ilo karreo aelōñ in. Men eo ña ikōṇaan lukkuun kar bar kōṃṃane in im ilo tōre in kōmij kōṇaan bwe landowner ro ren lukkuun involve. Im aikuj wōr, ekar wōr eḷmākun in kar kōṃṃan village meeting ippān landowner ro. Bwe ren lukkuun jipañ council aer iuuni kakien ko aer ikijjien karreo im ikijjien kōjparok aenōṃṃan. Ña ij ḷap tokjān bwe kien eo ilo local en recognize maroñ ko an landowner. ilo tōre in. Kōnke jej lukkuun jeḷā ṃanit in Ṃajeḷ ej pedped wōt ilo irooj ro im aḷap ro aer. Jeḷā oktak ioon aelōñ in jodaañ e district center eo in. Im jodaañ e jekōṃṃan kakien ak en eḷapḷọk an armej ro naaj roñjake ñe ej bar tok jān armej ro aer bwidej ko. Remaroñ enforce-ḷọk im jipañ kien eo aer. Im ej priority eo wōt in ñan karreoik aelōñ in im kōṃanṃanḷọk bwe en eṃṃanḷọk jokkun leto letak service. Kab ñan kōṃṃan bwe en wōr safety. Kōṃanṃanḷọk police force eo ad. Im jej ḷōmṇak wōt in kōṃṃan substation ilo aelōñ in, Bursum area kein. Ikijjien ñe baj Rita eo, jemaroñ bōk Rita jān jabōn Rita ñan bōlen Jenrok im Kōṃṃan Bursum juon. Im ḷak ṃōj in kōṃṃan booth, rej ba police booth. Jemaroñ kōṃṃane bwe en ijo me armej rej itok im jipañ, kappok jipañ. Kōnke eḷak to wa kaṇ rej patrol iaḷ in ḷọk im ḷoora. Reḷak kijoñ call tok ñan lōñ problem men ñe ke epok wa kaṇ im eiiet eṃṃaan ñan aer etan uwaaki problem eo rej waḷọk ilo ijekaṇ me relukkuun lōñ armej ie. Im ṃōttan men ko kōmij ḷōmṇak kein kiiō, indeed police booth ña ilo center ke, jen ba ñe baj Jenrok, Uliga, ijekaṇ totok. Rairōk. Im Laura. Ekwe im ia Laura kōm kar kajjioñ kake tōre ko ḷọk im iaan tōprak. Im kōmij bar tōn leḷọk bwe en wōr juon an Laura make substation. Im substation eṇ ej jerbal ñan rainin ak āinwōt jekōṇaan kiiō bwe jen beef it up, kalōñḷọk policeman bwe ren maroñ bar lukkuun patrol e tok im wōj armej ke. Bwe kar ḷap problem in etan jet iien youth rej itok im kōṃṃan kakitok ñan aḷap raṇ, jeki ra men ko ṃweier ikijjien aer kakap. Reḷak kōṃṃani ke eḷak ejjeḷọk policeman ilo jekā kiiō ejjeḷọk im ruṃwijḷọk ke kōnke rej pād ijekein, juon e men kiiō jej bar lo ke aikuj in kōṃṃan. Im lukkuun ṃool priority ko kōmij likūt kein ilo ejja bar men ko wōt ṃokta. Jej ba men kein ruo ñan aenōṃṃan kab ñan erreo. Āinwōt men ko rej bar priority ñan amen naaj jino jerbal ñe ealikkar ke kōmij jino jerbal ilo iiō in. Ak kōm naaj lukkuun aikuj bwe en itok kakapiloelok ko jān community in ak jukjuk in pād in ta ko koṃ kōṇaan bwe kōmin lukkuun prioritize bwe ren nōṃba 1, nōṃba 2, nōṃba 3. En jokkun wōt bwe en eṃṃan amen jerbal ippān doon. Im ij ḷōmṇak council in tok juon enaaj kāāl, ren lukkuun jeḷā ke ren kōṃṃan aer village meeting kiiō bwe ren jeḷā priority ko an village ko kajjojo. Im ta aikuj ko an village ko. Ñe baj Rita, councilman raṇ Rita remaroñ kōṃṃan aer village meeting ippān landowner im armej in bukwōn eṇ. Im kiiō armej raṇ renaaj jiroñḷọk er ta eṇ rej aikuji ñan project ñan community eṇ aer. Im ren karoñtok kiiō administration bwe ren jerbal ṇae aikuj ko an armej raṇ. Im men eo kōm lukkuun kōṇaan bwe en wōr feed, en wōr involvement jān community ñan local council aer. Jiroñtok kōm kōn men in ke rekar kāālōt armej rein bwe ren jerbal. Kōm kar jar itōn pād ilo opiij in Jitaiḷ im jijet bajjek ejjeḷọk men in ej kōṃṃane bwe jej aje ta aer ḷōmṇak. Im men in ke aikuj bar rujḷọk jidik community in, aikuj rujḷọk jidik armej in community in, meḷọkḷọk jabdewōt ak ren ḷōmṇak ke unin an jutak local council ñan an kōṃṃan service. Im rejjab aikuj mijak kōnke aer pepe. Ilo aer kar kāālōt kōm, ejjeḷọk amen maroñ eḷaññe rekar jab kāālōt kōm im rej aikuj bar jeḷā ke rej aikuj bar kōjerbal kōm ñan am uwaaki men ko aikuj ko aer. Ikijjien, ejjab ikijjien jāān wōt bwe men eo alikkar ṇe. Āinwōt elukkuun jekjek meḷọkḷọk ke ekwe jen jook in kain iiō, kain iiō. Ñe itok ñan jāān, jedke doon im kain kein. Ak ñe itok ñan project, lukkuun project ko ña ij kōnono kake. Project ñan kōkōṃanṃanḷọk juon jukjuk im pād. Ñe community hall ak, light ak, jikin ikkure ñan etan, village eṇ. Āinwōt ami jeḷā elukkuun ejjeḷọk jikin park and recreation. Ejjeḷọk jikin, elukkuun ejjeḷọk space ioon aelōñ in. Im jekar bar kajjitōk ippān council ro bwe ren kepaak landowner ro ñan aer bōlen jijet ippān doon im naan eo ia ej jemaroñ lease ñan ad kōṃṃane juon center ñe baj āinwōt ijeṇe ṇe iṃaan jikuuḷ in ami, ewōr juon jidik area ñan an ajri ikkure. Ekwe jej lo ke problem in ri-ta. Ak jenaaj dikdiki ñan ia ri-ta. Eṃōj ṃōttan men ko kein kōmij aikuj jerbal ippān armej ro me aer bwidej ko bwe ren maroñ jiroñtok kōj ia in jemaroñ uwaake problem in im letok juon bwidej ñe remaroñ kōjerbale ñan kain activity rot kein. Kōṃṃan jikin an ajri im baaṃle ko maroñ etal im kakijen barbecue bajjek in jota im kain kein. Im men ko jej jerbal ṃae kein ak āinwōt aō ba lukkuun aorōk bwe community in lukkuun involve. Im lukkuun letok men ko relukkuun aikuji bwe local council en uwaake ilo leḷọk service. Im uwaake. Koṃṃool. Āinwōt jān uwaak ko ṃoktaḷọk, āinwōt jej lo bwe eḷap tōprak im eḷaptata eḷap aṃ kate ilo kōṃanṃanḷọk jukjuk in pād in. Ewōr ta apañ ko kwōj iioon ak rej iioon eok āinwōt aṃ jerbal āinwōt juon kōrā ej bōk jerbal in mayor? Elukkuun lōñ apañ, aolep iien ej lōñ apañ, joñan eo kwe kōrā im juon im bar juon eṃṃaan. Ak aolep iien ej lōñ apañ ilo aṃ kajjioñ jāniji kilen an armej ḷōmṇak ñan idea eo me kwōj kajjioñ likūti ñan ilo bwe en lukkuun iiō. Im āinwōt juon kōrā ej ṃōttan, imaroñ ba ṃōttan eban problem ko aō kōn ke bar lōñ aō family ke. Im jet iien jerbal eo aō ke elukkuun bōk ña jān aō iien aō kar naaj kar spend ippān ḷeo ri-pā baaṃle eo aō. Im jekdọọn men kein bwe ibar ñan bar jibadek jerbal in eḷaññe ḷeo ri-pā ear jab bar support e ilo ḷōmṇak in. Im ilukkuun jeraaṃṃan bwe likao ippa ear bar jipañ eō, im ej jipañ eō jān iien ñan iien ilo aō kōṃṃani project ko reddo ñan ña āinwōt juon kōrā. Im ṃōttan men ko in iba kōn family. Ak bar ilo aō bar ḷōmṇak kake āinwōt kijoñ advantage ñan kōrā. Kōnke jeḷā tok negotiate ippān ministry ko ak ippān armej, ij ḷōmṇak kōrā remaroñ jijet im reason im jab illulu. Im ṃōttan bōlen advantage eo ña ij lo in, ejjab disadvantage ñan ña, advantage kōnke ñe kwōj kōrā im etal im jijet ippān ḷōḷḷap ro im jiroñ ro im, you know, remaroñ, kwōmaroñ reason. Im ña ij jab discriminate bwe iba likao ro rejjab maroñ reason ak, you know, jet iien kōrā bōlen kōnke bar ṃanit ebar kautiej kōrā ṃantin Ṃajeḷ, im juon in advantage ñan aō maroñ dibuk elōñ barrier ko im kōnono kōn problem ko ña ij iooni ilo aō kajjioñ kōṃṃane ijo kuṇaō. Kiiō ñe ekadik bar lōñ apañ, im lukkuun apañ eo ej pedped wōt ioon ejjeḷọk jāān. Elukkuun lōñ project jelukkuun kōṇaan kōṃṃani ke, ak edik funding, kōnke local government ej mour wōt kōn 3% tax ṇe me jekar implement e ñan ad maroñ bar generate revenue. Kab ewōr juon grant jān kien ej letok ñan aolep local government, im rekar based on population. Im ajeej eo an aelōñ in ej 25,000. Im rej letok ilo quarter, 5,000 jiṃa. Ak expense ṇe an local government emootḷọk jān 5,000 jiṃa. Ikijjien lease wōt ñan ñe eṃōj ad ri-ej eok 15,000 ilo juon iiō. Im jej aikuj pukoti aolep men ñe im kajjioñ kōjerbali jāān ekkar ñan joñan jāān en ñan ad maroñ ṃakūtkūt im kōḷḷā oṇāān policeman raṇe wōj, ri-jerbal raṇ me rej administration, part of the administration ñan lolorjake jerbal kaṇe. Kiiō ilo ad karreoke, kōnke ejjeḷọk lukkuun ammem kein jerbal ñan kain eo an heavy equipment. Kiiō jej aikuj etan, rent i tok equipment ñan jān private company ke. Im juon in bar expense jān ad rent equipment ñan ad jipañ. Kiiō fund e program ñan jet ammem ikijjien youth program. Activity ko an youth kab men ñan me kōmij bōk eddoier, kōmij bar spend money ñan e. Im bōlen ṃōjṇọ eo ña ij lo tata ke ej ṃōjṇọ wōt funding ñan council eo. Kōnke jeḷak kōṃṃani project ke ikijjien grant-in-aid, jen bar leḷọk jipañ ñan armej ro ikijjien home gardening project, ikijjien classroom expansion im kain kein renovation. Ej spend money. Im men eo in me jej lukkuun lo ke eapañ ilo tōre in, im ej apañ wōt. Ak jej jerbal ekkar ñan joñan emeḷeḷe ke jidik ak alikkar ke raar jidik. Eṃōj ami roñjake interview eo kab aolep meḷeḷe ko ej ikōtaan mayor in adwōj im kab ri-jikuuḷ ro ṃōttad jān College of Micronesia, im jej kōjatdikdik bwe ejjeḷọk joñan an kabwilōñlōñ im kaitoktok limo. Kōn men in jenaaj deḷọñḷọk kaṃṃoolol eo āliktata ilo eṃṃakūt in ñan er, āinwōt ke eṃ jaar tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in adwōj. Ṃoktata, jenaaj naaj eṃṃakūt jān mejatoto in, jekōṇaan bōk iien in im lewōj kaṃṃoolol ñan ro raar tiljek ippān eṃṃakūt in ṃaantak jān jinoin tok ñan kiiō ke eṃ jaar tōpar jeṃḷọkin. Jej barāinwōt bōk iien in im leḷọk Merry Christmas im Happy New Year ñan jikin kein tōllọk iier me jān iien ñan iien rej kūtbuuj im jutak ippān program in. Ñan National Park Services, Joachim Devereux Memorial Trust Corporation, College of Micronesia, Robert Reimers Enterprises, kōn aolepen jouj im oṇaake ko aer rej kōṃṃane jān iien ñan iien. Im ilo iien in, jenaaj itok ñan ad kōjeṃḷọk iien in kōn jet iaan Happy New Year kab Merry Christmas ko reṃṃan ṃokta jān ad ilọk jān koṃ. Iọkwe koṃ, ṃae wiik in laḷ. Koṃṃool wōt.